Já, komið sæl. Í þessu myndbandi ætlum ég að fara yfir það hvernig við setjum upp Visio Studio Code forritunarumhverfið á okkar vélum. Ég er hérna á Windows vél en það ætti að vera sambærilegt ef við erum til dæmis með Mac vél. Og einnig að fara yfir það hvernig við tengjum Python túlkin við það forritunarumhverfi, við sem sagt Visio Studio Code. Hér er ég með komin inn á vefsíðuna þar sem ætlar að hlaða niður Visio Studio Code, þetta er sem code.visiostudio.com. Og hér er þetta að smella á hnappin Download for Windows og þá er uppsetningaforriti hlaði niður og ég er enda búin að gera það hér til að flýta fyrir á þessari vél og ef ég fer hér í Downloads þá er hér uppsetningaforritið og þetta er það sem mun gerast hjá ykkur, því verður hlaði niður í Downloads möppuna. Ég ætla að velja hérna hægri músur annars Administrator, ég þarf að gera það á þessari tilteknum vél til þess að hafa aukin réttindi. Því munum vantarlega ekki þurfa að gera þetta á ykkar eigin vél. Geti bara tvísmelt beint á executable skrána eða keyslu skrána. Og hér fæ ég, þess að hérna er uppsetningaforritið að hefur það verið kert upp. Ég ætla að samþykja hérna skilmála. Hér kemur sjálfgefið að uppsetningaforritið vill setja þetta undir User Shrapn App Data. Ég ætla að breyta því, ég vil ekki að þetta fari þar undir, ég vil gera þetta aðgengilt fyrir alla sem eru að nota þessa tölvu, þannig ég ætla að setja þetta undir Program Files hérna hjá mér. Og segi Next. Það verður til eitthvað shortcut sem heitir Visio Studio Code, það er fínt. Ég ætla að búið til desktop icon. Ég ætla að segja hann add to path, þannig að verður auðveldlega hægt að finna Visio Studio Code úr command prompt eða skipanaskjel. Og ég ætla líka að merkja hérna við þetta tvennt hérna til þess að það verði auðveldlega hægt að þegar ég stattur í File Explorer að senda tiltekna Python skrá beint inn í Visio Studio Code. Segir Next á þetta og svo Install. Þannig að nú fer þetta í gang. Sko, Visio Studio Code er forritunarumhverfi sem hægt er að nota með ýmiss konar forritunarmálum. Við ætlum sérst að nota það fyrir Python. En það er hægt að nota þetta fyrir önnur forritunarmál og þið komum til með að sjá það seinna í náminu til dæmis fyrir JavaScript. Þannig að það er svona hentugt að læra á þetta forritunarumhverfi vegna þess að þetta styður, þetta tengja við ýmiss konar forritunarmál og svo er þetta reyndar jafnframt notað mikið í atvinnulífinu. Nú ef ég segi hérna finnist þá mun Visio Studio Code keyra upp. Það kemur hér. Hérna er opnasta sjálfkrafa vegna sem ég var búinn að prófa að gera þetta áður. Það opna sjálfkrafa hjá mér í ákveðinu möppu hérna. Það sýnir ykkur hvað gerist vantarlega hjá ykkur ef við loka þessari möppu hér. Þið sjáu þetta vantarlega svona og þá getur sett Open Folder og ég er með hérna Python möppu í mínu Documents. Í minni Documents möppu, sérst undir mappa í Documents er Python, ef við vel hana þá opnar Python þessa möppu, við sjáum það hér. Hér er Python og inn í henni eru tvö Python forrit sem stendur. Það sem er hérna hægra megin er síðan það sem er valið, ég get skipt hérna á milli og þetta er kannski dálítið smátt letri ef það er að stækka það, ég get ítt á Ctrl Plus til að stækka letrið. Stækka hennars glugga í leiðinni. Og hér ætti, þegar maður opnar Python skrá í fyrsta sinn, þá segir hér The Python extensions is recommended for this file type. Install. Þannig ef ég segi, ef ég smell á það, þá ætti ég að sjá hérna, já, hér er hún bara hreinlega byrjuð að installera Python extension eins og það heitir og þetta er hérna Python extension frá Microsoft, þannig að það er bara fínt. Síðan kemur hún hér með að linter pylint is not installed.
Lintir er svona annað extension sem hægt er að nota til þess að fara yfir automatisk kóðan og lagan með tilliti til indentation og þess áttar. Við skulum bara loka þessu og gera þetta bara seinna. Einbeitum okkur að þessu einu í einu. Nú, þannig að við erum komið með þessa svokallega extension og nú er spurningin bara get ég núna keyrt þetta forrit? Og til þess að keyra forrit í þessu umhverfi þá er ágætt að hafa terminal og skulum sjá, get ég sagt hérna já, view terminal hér. Þannig að nú er ég búin að splitta þessum hægri glugga hérna í tvennt, annars vegar er ég með forritið hérna uppi og svo er ég með terminal hérna niðri. Nú þá kemur hér sjálfkrafa þetta sé svo kvöldu Windows PowerShell og þetta frekar hafa default shell og það er bara command prompt hérna. Nú, ekki tókst það. Ætli ég þurfi að starta því upp á nýtt. Sjá. Eða þarf ég að skrifa það hérna. Þetta er vissulega dálítið skrítið. Það er svo veljið það ekki. Já, við skulum sjá hvort ég finn ekki út úr þessu á eftir. Já, við skulum bara prófa að keyra þetta, sjá hvað gerist þetta með þessari PowerShell. Sko, til þess að keyra Python forrit sem er valið hérna uppi, þá geti ég hægri smelt hérna og valið Run Python File in Terminal. Og þá sjáum við að hérna keyris forritið, hérna er verið að já, býtu, hér hefur eitthvað peistast óvart yfir. Skulum sjá hvort við getum ekki bara sagt hérna eitthvað svona, prófa þetta aftur. Ef við segjum run Python file in terminal, þá fæ ég hérna first number í slæðin 2, second number 3, þess að tveir í veldinu 3 og ég fæ 8. Þannig að svona get ég keyrt þetta og taki eftir þegar ég valdi select file, valdi hér run Python file in terminal, þá skiptist hérna skel, þá er ég komin hérna í Python skel. Þannig að þá er þetta virðist þetta vera allt í lagi. Þannig að þetta er raunverulega allt sem virðist þurfa til þess að komast að stað í Visual Studio Code. Seta það upp, installera þessari extension hérna þegar beðið var það og til þess að keyra, já, opna terminal með því að fara hér í view terminal og hægri smella hérna í Python forritinu og segja run Python file in terminal.